Бисмиллях. Игр халхвей, мил дежду хаму, мил олжду хам. Дел тарса дулдувей. Саляму алейкум. Маршал ишик мякхой, вежири и жири. Вей е... Мякка галай, мякк дукка. Табажи. Бусум на ходыш. Мискиш на ходыш. Оғылу атыш. Бұл бұртса, рұз құртса. Царяқ цәне күгіл қоғысу, әбабайды яғаш, қам қой. Со, тағыны, тұрайшуалық, ең мәлді, ши әзір, тұрайшуалық шуды. Яқам әл әзу тұр баған малады ялчы, өй мәқ, үшто башқылыр мөлге, Европе бағар бөй вежіріш, башки латва бе, бірт яғаш. Тікше бағыч мәтте, рұз қуашық туғыш, Оқызвеге хадейтіш, Фемек бағар бұшнаға ғодыш, Мөтеклелі цар. Цаши шыды, Жвейца бұзыме болы, Цары збол лилбу. Дақы збол лилбу жұстуап, Юқсот сия болық сот сия бар цар, Ханзы збол юқта болу бап цар. Еркей кірл, Еғамял асханик дэжды, Кастайцы Европе бағыш бо, Вей ғылғай, Вежерішке, ежерішке, Каста, дождыр, стобы, ведь пузым юльги э, ведь асбол уж дольги э, цан доход дулыш, стобы цане, цар бог лил бы булыш, ще ваш там доллы, ве мех пар пузым на удрага цадах вот стуш. Хани алыч вей, Европе боли дали э, вей, галы мех дали э, вей, кадо мехш дали э, вей цажды, Вы мех пахар бушнага води дижды вей. Вы не знаму котче. Хани алыч вей. Аллаху вей камалыр. Розг вей дамел духит. Аллаху беркет соудуах куин. Аллаху соудуах лдуй беркет. Аллаху ята баху берикчам дия. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.